Kenapa ada spider? Saudara-saudariku, itu ada orang di balik dinding ya, saudara-saudariku. Boneka ini menyerang suaminya. I don't even want to touch it. Really? Oh. Another one past the dash, tap tap. Another one past the dash. Hey, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Hey, my gangs, my boy. Renaldi Gilbert. Bagaimana kabar kalian, my gangs, my boy? Semoga kalian baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda, Duda. Dan di video kali ini, my gengs, my boy, kita akan melihat sesuatu yang menyeramkan saudara-saudariku. Karena di sini kita akan melihat sesuatu yang horor-horor yang pernah terekam oleh kamera ya, saudara-saudara ya. Dan tidak perlu berlama-lama, my gengs, my boy. Ini saya tidak tahu ini apakah menyeramkan atau tidak, atau membuat bulu-bulu baby saya berdiri atau tidak. Saya tidak tahu, my gengs, my boy. Dan tidak perlu berlama-lama, my gengs, my boy. Langsung saja kita jump into it. Oke. One of those people is Walton County resident and Florida lawyer Apa yang menyeramkan di sini? Protesting the beaches being open, all while dressed as the Grim Reaper. And I'm actually joined by him now. I'm going to step out of the frame and hand Ke kiri ke kanan tidak ada setan, malah ada bikini ini di mana-mana ini. Thank you. Oke. Yeah, I'm here today to try to make a point that we need. Ada malaikat pencabut nyawa, saudara-saudara. Ini siapa dia ini? Kenapa dia diundang di televisi, saudara-saudara? Yeah, so let's. Okay. Oh my gosh, that was creepy. Hah? Oh, of course Kenapa you ada have me right laba-laba? on my head. Oh, I just don't like that. Okay, I gotta move it. Kenapa ada spider? Stand it. Ada spider di studio? Christy, it's not in the room. It's okay. Tapi bukan di studio sih, itu kan di luar. Saudara-saudara. Itu kan di luar sana ya. Ini kan cuma green screen biasa kan. Ini tidak mungkin kan kenyataan ada di studio. Oh. Tapi dia takut ya, saudara-saudara. Jump on early voting. In Washington, I'm Susan Roberts. We're on a merit. Oh. Wait, I'm gonna do slow-mo for you. This is still recording. Saya melihat kejanggalan di matanya tadi. And I'm Susan. Pause. Oh. Hello, mi reptile. Mi Oh, di slow motion dan di paus matanya putih-putih balala. Hoi, lihatlah, saudara-saudariku. Apakah ini kebetulan atau tidak? Apakah dia reinkarnasi dari iblis, saudara-saudara? Oke, oh dia berjalan sebelumnya warna merah, lalu dia lewat mobil langsung berwarna hijau. Climate change and the government is committed to reaching net zero by 2050. Ini warna merah. But how much will coronavirus impact what many langsung warna hijau? How, saudara-saudara? Ini setan atau apa ya? Dia tadi sebelumnya berwarna merah dan dia berubah drastis berwarna hijau. Apakah ini setan? Atau kebetulan atau tidak? Ini yang pasti tidak mungkin ya, saudara-saudara. Kita lihat dia keluar warna merah. Dan tidak ada buku lain atau map lain yang dia bawa selain warna merah itu ya. Kita lihat, saudara-saudara. Begitu terhalangi dengan mobil dan berubah menjadi hijau. How? Bagaimana ini bisa terjadi, saudara-saudara? Dari map merah, ya, dia berubah sudah di slow motion. Tangan kanannya ini tidak ada gerakan-gerakan apa ya, tangan kanannya gerakan-gerakan yang mencurigakan untuk mengganti folder. Dan dia berubah menjadi warna hijau. Ini apa yang terjadi sebenarnya? Ini sangat horor, saudara-saudara. Oke, apa ini? Orang ini? Ada orang di balik dinding. Oh, bulu-bulu baby saya. Oh, ada orang di balik.
Bulu-bulu baby saya berdiri, saudara-saudara. Lihatlah, bulu-bulu baby saya berdiri. Itu ada orang di balik dinding, saudara-saudariku. Saudara-saudariku, itu ada orang di balik dinding ya, saudara-saudariku. You'll have to give me a second. We took a power hit here at the studio, and I have to get all of my ability to look and see things back. Let's see if we're still on the air. You've got to be in your tornado safe list. We're still on the air. This is a tornado emergency for Lee County. This is a tornado ripping through the city of Tupelo as we speak. Oke, ada tornado dalam kota. It could be deadly. Let's go tower cam. Oke. There's a damaging tornado on the ground right now. Ada tornado terjadi di dekat studio ini, saudara-saudara. The significant tornado touchdown. Hah? Basement now. Basement now. Oke. Let's go. Now. Oh. What? Oh, jadi saudara-saudara, dia ini melaporkan tornado ya yang terjadi di tepat pada studio televisi ini, saudara-saudara. Dia melaporkan tornado yang terjadi tepat di studio ini tornadonya. Sampai hilang signal televisinya, saudara-saudara. Now. Basement now. Frightening moment, a weatherman was forced to flee as tornado he was. Lihat. Let's go. Let's go. Now. What? Dave, now. Cepat berlindung. Tornado warning. Bukan main. Hah? There is. Boneka menyerang. It's definitely got some. You almost look like Debbie. You don't want Boneka to look ini at the menyerang doll. suaminya. Are you a bit scared? I don't even want to touch it. Really? Yeah. So tell me about the doll. Oh. Do you collect dolls? Where did you get No, the doll from? actually, I Okay. hate dolls. Oh. Which is And why really. did you buy it? As an Do investment. you know what? I bought Did the doll it. call to you and say, We walked past buy the me? shop. It wasn't actually a charity shop. It was like one of these second-hand shops. Antique. Yeah. shop, yeah. And Giant. we Oh, walked dia beli ini di tempat barang bekas ya. Dia beli boneka ini. past and we just. I think it was you, wasn't it? And you saw them and I just thought said, they let's looked. just go and have a look. And for some reason, I said, let's buy them. And we So bought, you say actually we them. bought There's more three. than one. Okay. Dia hanya melewati tempat-tempat barang-barang bekas dan dia bersama suaminya, saudara-saudara, membeli boneka ini. Ini? Oh shit. Here, oh let's do it with the train. 3, 2, 1. It was 20 minutes after midnight. Oh shit! Scared me! Kenapa suara keretanya berbunyi seperti itu ya? Horor sekali. Ulang-ulang. Let's take 2. 89th and Ashland. Oh shit. Dengar? Here, oh let's do it with the train. 3, 2, 1. It was 20 minutes after midnight. Oh shit! Scared me! Ya mungkin begitu aja guys, bahwa kita video untuk kali ini ya. Buat kalian yang merasa ini menyeramkan atau tidak ya, saya juga ini belum terlalu menyeramkan saudara-saudara. Dan nantikan video-video berikutnya. Jangan lupa untuk selalu stay safe everybody, sing song of duda-duda. See you in the next video, dadah.